بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله ما على تنولا كصلاة كسي صلاة النما كودي جلما صلى الله عليه وسلم وبعد ولا تمن قفه. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. ما بعد ما تاني نقلا قومي مو ويجرو مكلا كاتوبي كاتا على مادي موتي وكما ولوكوكا. وعليكم السلام. ما علاكم ما جرمينو كو مو ويبيالا على ewe tube kata alama kije la seko kajia kuitadika uto ewe bako ki kose wo jurumu kiema do uta ke sinye fia sinye sawa a kosela ana ni kerela awa ni kerela ha awe sela nila ki kose kata alama wati no timina ko ni alo sunwo ko kienkema wadu lo uto ni ta lambuya afana ale ko kienke ko ti ka katubedi lon ladite ana nyin ngala ok mama kone momi ka tube kata alama kaba fenane iniwe lambu imase tube kontinela wi kosi kuya kadi kui tube akodi question di nya ko kala kui tube fenane kata alama kone nga tube fenane kana ngosi ko kona kede kui tube fenane kata alama question di bwa kwanya ko tube tato dana wati minde ko ha mabo suete na ta jete ila wati mi kabo cheme gu mi molele mite jete ala ne mala suete na wewo tenga antala lomina utu yakolo fon kabo mini ngala ben ala sosolo kuta awe haki we biala jelo a kwasi kata alama mbala ben aloko a haki we biala jelo a kwasi kata alama mbala bena la so hakio biajel a kosi alama wole we continue la uta seto jorodi masuite na jete ila bule ko a lon ka falala ele guta toto tubele ma ita toto ala batolema o ka jete ni la ku tama han kwale jete ile la me ile ta fautu mbe njela se ko kata alama niwe lambu ya mbe ala so ki on la se ko fenani neto la so le ma wala utu kena kule to kala innal ladhina taqaw إذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا فإذا هم مبصرون على كوكمولو سيانا لي على ni suete na yakodi kana kagbasi ala suete na wa biala ala sosodi lo owe alo sunawa ala sosoma awe kununa tazakkaru ahaki biajelo fa idha hum mubsirun o ka ala ko yen ajela se ko kata ala ma ala mo bebe u yakatene mais ate ka fu ka ala mole o korole utu ilete ala soso kala tube ko fetima wati be ile ako bela terene la mala nyinte wole mais adama den suusu suete na bese kasila wati ndulo kila se ala soso ko dima doya wala bunye wa minde kete kala suete na tale bebeke ni masijela si kola iwatu la suete na taoma ala famu yaldi moma ala woleke kala tube wole no monya wati be ala woleke ala katube bonda dala kamonya ko halile mi fe ka fo ya bato sheyani ikalo ka fa la ile mi ije kani ya ala soso ko ulon me obena ke ku ke tubila kata alama ini ya limania ini ya mu'mini yani ko be wa tubu ila allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun ala ko di ko ay tube kata alama abe alu mu'minu le ko o je fo kande kafiru ma wala wakane kafo inyonanza ala sosobwate ulu kote ile miko ko mu'mini ile cho kubutu jela se ko la kata alama katube ke astaghfirullah hani jela se ko mini we mu bela barele ala sosobwakinde ndena kuma wala mo mila jarabine ala qur'ala sosola o ka katwa jela se ko ale wati be ala famille di moma ala wala mo bade nja nyin ngalifiana ko fola wati dula moye kura moye koro ko defense min da ofiala bon aleta kuma kono ko fokato muluma ko moye koro ku kede ko du yena ulula ko woni alu mulukala ulute kine so nyin ngalla odi ngewma mita to bena oma to lan nyona mulu niwe moye koro ule ni moye kuya ule ni
mo gban zande na woto wu bia la allo note kafo kuya na kono ni asewani muye kro wote kuya na kono aha tena na oye na hadisa lo itaye kuya na lo mona woto wu la kabe mine ma kala wi nyon fatran basi uma ala wini wolema aha me to utale kafo islama na leni kama o défense o nyama islama yana minda nyina befe ma défense biala aya loja ay ala bato ay tela la bato ay biya ala ko ay biya tela ko ala kota yoke tela kota yoke ni kaba okela moy ku atile moy ku ortile yeba ka islama le ya islama ya fana we dafa aha minyine ni mo befe wolewe mo befe nan ka kabare mina wolewe ni kaba bara wala weba islama yana to mila mola wole to ko huwa sammakumul muslimin islama le ale islama min dale mina je kurula asone alama asone tilama aha afo wutu domulu nay ko du kala woni nu tate kine mota se kumala woko ka mafo mo woko kino ko su mile fo wole lon fe bene e wole lon wutu ka fo fakesa na ko mi ka wole ni wokiti di islama ya kono ikuma woko ka me ata se funyani grupo mulo ne wulu ko du kala woni grupo do mi tate kine ito ete mai kititi mo fi awulu woche so kiti te no yala nya so ko ka kala famu yal moma ala waleke wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh mo bade njana nyin ngali kala mami ma pibese ta'ala mo ko kafanye o e bareke inya e kumala o kole ko ka bare ko e mindele o be se ka ben islama ya kono baba tebe mitato bena wajate yama yo afala e bareke inya bare suma fo ma wela gbon kadi moma bon kesongo te bena kumala gonino bare suminde ko ati na minde kala o we lona o kala kuma se jabila kabe o jatema do yeno yetala ako kunnan ne ku bare kenya tuma de alese ka molele mi ako sini jina suetana koleka ako sini flanga fo ya koka ele mawolon mais ile aleye na sawrami no wole ka hoko ala mole kama so mi da fe mo wati mino ni ko we banza nyono katimi adan koka wole ko santita bodi eno akama ko al furqan baina awliya ar-rahman wa awliya ash-shaytan Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah alena kitabu mina bola kumala kono ika ka defense lon ala mola nyamulu koka ika ka defense lon momite ala mole ka defense lon wulu la di kama sho abese kani fani suki mo ukana me asini ko mulu koka ofo ni nyongo aha so awe fola ko ka bare ke inye bare o miniwe kuma o kono pusia mombale mulu ta akrotiti ufelo ko mi kalanya afotole ko bare le kananya aha asusu afo kambe ma ko bare so bare ko kuma o ke tola gbuni mo malon ka falala e mi la nyinna aha nyote islama ya kono ni kede do wule nyinna mo fe islama ya ma haramu ya ela la mo ya dinela tala alimani ala tala ala batola a misila se woni ibola ala kanvo woni ibola alala ilana la fonka fo mini ala mole mine mite se flanga fo yakela ni woka gbiya inilo kata mo mima wala na ndia we sawati la ife ka gba mo mi koka ebe sanyi na ofe do ukinya ebe sanyi na ofe awe ka asuse ula i to bia olo ebe sanyi na ofe awe ka waya sila kata makangulo dinga se na mamulo i to fo dinga ulo i hamina ngola ebe se ka obenyi na tife islama ya ma haramu ya aha nyimi nyame mulute ani ate ana mandu wochelo ikidai na kwa na jela sina musa mu na nyina fe ko do ufe monye kida udinga uyena aha so do unyine mo fe islama ma haramu ya na kada tere la nyini wolele bare ko kumalo wote ko jule
wote ko jule aha so dingi awe fo kawale dingi ani nyaye malo na ko ne kada trawtu bare mi e suetena kole asini wole ko ka klanga ko ya lo ko haramu yanne mu mo ka oke ko haramu yanne le so mi yeno o kombe alo wole kala Benzema di moma ala wole na minya ina kumalo wole na do kata tere ati se bare kemi ko ese wala tiela le ese o fale mo maka o niveau kana naam mo badenje na nyin ngali ka kuma mima ka be muso uta fonbe ama muso la mo miye awe na makan heji buruma wala umrata buruma ko jala sa wese ka basita le mi se ka a fela la retade sa ese ka a heji bare uke no ya buruma fela kanana a kumande kabo heji fandu ukema naam lon launa sona oma ko be se ka ke e be se ka musula mo we nala maka kete wati ni mi kay ni we na kasika a fela kanana anyaba ko kala be se ka basita mi se ka fela la retade sa ese ka a bato nyasho wati o kono wala dani anya me a ko ni mi fola wati be meta do bena fela ya retade manko ma ikede basimi tala o ko kaniwe ko o basimi ni we fo sawati do boro fe ka fo basimi ni ate troya la sela moma kabe minema lama ya kono ko la darara wala dirara ko ni na troya la se ije kanema iwo ko umata slama ya nani wolele troya la sela mogwema iloja yo ko umata ka troya la se ije kanema ido kala se mogwema so obi nyama ni basimi awe sawati do tro ya kula jarabi kono ka fo akke potinya la moma few musula mo be se kawta ka fela la retade ka heji batu ke kala famu yaldi moma ala walaka assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh mo foli salamo badembe ma grupo koka mo bade ma chena ke son biala kunu ka ben muso ya heji koma ke son ajuna anaflana mona jabili damiala aflana ma kama so wole kuma la sunyani ke son fiana mo jabili masewo mautu kama so ana bena wayasi koma kana Côte d'Ivoire mo to ne mo be kono ka juna wajabi ama no ya utu ka fiana jabi katun wala ka be wayasi ko jate oma mo afeka kuma ke son afwan flana le ko kani ana jala wolo muso miye ni awe a fela yi adowe na hejila jalasa dan wo muso nyele ka tofuka mitato bena odingi ama ate dan muso la monya ku tofuke nawe ba afar la yena tofu nyonga sidia madamale tofu diye toful kudum weye toful ifada weye طواف الوداع وفنانية وبي طواف دولة طواف دي دون مكان دون نقول طواف دي كلا وطوق طواف القدوم هيجي وبنا ينلا أي طواف دي فناني كلا أو بامينا نوي ويسي واتي مسبا طواف الإفاضة لوي ولطونا نكونا كنو وليطوفوا بالبيت العتيق we heji tungandi lele ka kamike forose buma tofu di yeno woto ko toful wada we kala heji banin ko utu fiun ka fo ko se tole utu ka bo makan tofu di e wakala toful wada ni musula mo kana umrala kana heji la katre a fela lo anani temeni wate tofu kala hanfu senea ni amma senea kasi arafata watila kasi kaloti seinjatela wole benasini aramisama o kala habe se kontinela kata arafa je kaloti kono nalo kabaki kose kana kasuetena bonke selo muzdalifa si kofe kasuetena bonke
selona kaba kana mina utu kana mina tie sawa sike wala tie fia sike abese wo bekela o kala wa kosila shamono kasa koseto utu awe senaya eta kata a tawafu kautu tawaful ifada akaka kenya mingo ka wale wakala famu yaldi moma ala woleke ni musula mo do kadna anani nguya o tawafu mikala ala kauno yenye ka oke me aweta arafa kaboye kana muzdalifa kana mina kana ti sawasi wo beke a kwase wati utu wo be tawafu ifada watima ala la wo be fela nama o kala aka tawaful ifada ke o tutembe na hama fo senaya awe senaya la watimi tawaful ifada ke jela kaja alayhi salatu wassalam mita do bena musula motafama ko heji fanfan ku ya beke ghaira alla tatufi bil bait ikoni ka tawafu leke so tawafu ni sayu ko mi wuludo gunu ni nganyona wati shama o kala ko fiya mitte kala biyo walewe me heji fanto be abisa bekela mafowe mi ka boko walewe kala din ka famu yaldi moma ala waleke kuma to kofe mokete wale fani uto kuma joro min dalo uto mo waji aka tawaful ifada min wewe frosele le musulamo kaka kauke me tawafu ifada we min dale we bo mina si chena lungo bana sila tawafu mi kani we si chena ko kanso si chena luna na kanna kaswetene babun kana utumina kana ki kumate ki boya heji fani lo fani gwewolo ki ya fani bi kana utu fani sumi we ideala halaka ke kulolu male so komulu haramu ya ndi ma ala we wula dan inye etiti be soni etiti be koni fara be soni tiela wo wela dan inye eti kumate ulu wela dan inye ete fani gwe bia ikana ulu wela dan inye so ne kabi kumate la utu ko bewe dan inye me utu ko kene wole te dana inye wole ini ifurumuso kase nyoma ene oka kase nyoma wati minda utu nika fole utu komi selo na mbeba ngumate la adulo mbe na liambo ilone ta utu neta tofuke nikanna kana tofuke wati mi o kala utu hali ifurumuso abewe dan inye tawafu mi katoni wo cho na kato sabule ifurumuso be se kada inye wo tawafu le to ko tawaful ifada ha ni kaba wole kala utu ko bewe da ile heji de nyautu ikone amina siti sawa wo mabamba wo bana lo mi ta heji we dafa do yeno ulu yakadi kamina sike tie sawa awe tie sawa sika mina wo kala wo bana watimi aye na utu kana tawaful ifada oke so we heji tungandi lele na kaba waka lomi utu ko haramu ya ndama bewela danya afana mbese waya sila utu ka kwase kabo maka heji weba ha tawaful ifada min utu asha bono na kaba wala utu momuli ya konva wati mashuyen wakala ay ka waya silo ne makama kono kwase lon kati ya jamana kono okay itoto makono na wati mi kono ni wutu musula mo na la wutu kabo minati sawala adu matawafu ifada okeba wo we be wutu afela yema yingali yena wutu wo musula mo kaka kakedi mo kongo fo a lobe na we senela tawafu ke me be sekala ale we sito anvio mi kono anvio wi wati we suye ale konvo mino ulu wi to ale wutu aka kakedi woke sona dini Sheikh Islam Ibn Taymiyyah ma kafala la muso mi atise wati gbe makono na uto ado matawafu ifada ke ba ni do ma oke ba hali kata ya jama na kono yalon ko heji na mu ikana benefu kwasi kana wole kefio nyote mababa juru la fio ale kaka kedi uto aha amvion wito dati ma wowese wote setimi na kanyanya ma ado masene yaba aka kedi Sheikh Islam Ibn Taymiyyah ko wole ma ko alala ko kitimi ni ko kitimi agbere awanyanye ni kanyanye ni kafo aye lo launa ko malaka bebe kamata nyashoma
mais aka kitima fe kafala la musula mo kakakedi ite safa la kafa tawafu ifada we ben kabaka wote sekela na kwani tikata ke tawafu wada lele tawafu wada mindele kafo mwesi tole utu kabo makankono ilone ta tawafu ke kanzara bona kaji auto nda tole utu kueka bola makankono kuya kula banke bon tawafu le tilaka ofo wole to ko tawafu wada sianganali tawafu ni okabe musula mo senende we bena kabaka tila jeka ne hadisa kono me tawafu ifada wole te bena Sheikh Islam na fa wala utu kuna katoma o musula mo fensiri Allah femi bese yamna sayalana dam mi se kake sabule atemano o kala o fensirala o kata ke la palangale ba o kata ke fango langale ba o fena bare o kala se ka tawafu ke noya boma sa se ka waya sikatimi wana kuma mi fala o joroma wole o kala din ka famu yaldi moma ala woleke moba denjana nyiningali kallian fondilema ako fala ko mo wa bese kadden nisila mo wurumvla o bese kadden nisila aha konde mi ne witirile mo wole mena watibe mo kirin afwa wala mo sawa wala mo lolu wala mo wurumvla mo afwa kami mena wolewe famu yala kuma okono konde danyanne kaka kadden nisila konde dafani manga kadden nisila ko jalasa ni mo kake fiale do wala kake nani le do wala kake woro le do ko bese bena wulu den nisila kaso do konde wadanyande mitato bena ofombe ma karangela ukapmaka kamo hakiwa Imam Shafi'i a kitab mitokal okakumaka Imam Kiasani okakuma akoka a kitab mitoko bada'i o sana'i okakumai Imam Shafi'i ko bese dana mo wurumvla denisila konde mi fena ne mo wurumvla duma ko fena ne bese ka denisila ko basite wala o koromindele mo kile mo fla mo sawa nani lolu woro ko bebe se ka denisila Imam Kiasani wole na kuma fola kalagbe ko sikatalo wala shakya ko sikatalo kafo ko konde mi ya do wurumvla le ko bese kadde nisila ale buka ba fenane kaola chi ako welo o konde mi ko eniwe ko sawaw akata ke wahid leba akata ke isnain ba au thalatha au arba'a au khamsa au sita aka fokasi nyona mo kele mo fla mo sawa mo nani mo lulu mo woro kabbe fote kasi nyona so kaji aka fo mitato bena ofombe ama ala dinya lo basite wala lon law fana kaji ni ko ne kaji mo lulu ko na kaji mo wurumvla ko afone ko kasi dia mo wurumvla le ke na kake mo wurumvla le beta si kingi kwa kaka ketene awu wana si kawdi mo kingi nama kuma ko na kaji prosete ka fofo beta wali la kenye we kele frosete ka fo ko beta so fenen la kenya ho fenen ifla abe se so si amandi la duma abe sa belo kenya la abe se defensive dona la ko bebe se kake kala dien ka famu yalde moma ala woleke mo ba de ma chena nyin ngali kala wale mi abu lian ya ko lo wotalebo kabaka awu bo utabo ata alena batabo kine ko jala sa ko je abola liangi de ma ke mu me bebe se kadola ile iba ifa ani idemu ani luma moto abese sa ke mbisa bola o kala kabo lumu me betolo afana ne beke liane be adisho barayilo nyasuki obese kake mitato bena ofomve ama wolewe wanjele ka awe ka kanatela ay beladun awandelo ala ni lele dene lele na sana na liane ne anima animva anindewo animuso bese a beladena liana
wonya suma e ke be liane aha ne ka fo lo to ka fo be to le fo kingi ma wote liangolo frosele ka fo e katene se minya sete minya be to fo dengingi ma mo kaya tene mo feso adotete ile anke ne no lumu me o bese ka lumu me tale ile dolo I ba dolo I fa dolo I de un dolo I ko dolo abe dolo o bese kake kala famu yalde moma ala oleke mi bendo dingi awma wolewe هذا والله أعلم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين